eksperimen guys, belum ada tuh yang makan mie rebus sama rujak apalagi ini pedes nih. Pakai udang, kita cobain minyak dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kerupuk. Lah, Bismillahirrahmanirrahim. Coba makannya dibarengin ya. Bang daun. Udang. Makan gila. Memang juga nggak ada mie rebus, kalau udah makan udah makan muka. Oh, betul cabenya. Ini udah pedas. Ini awal lagi. Apa cabai setan. Cuman tadi aku bikin sambalnya
nggak diinin, nggak di apa, nggak di videoin. Soalnya apa, aku sebagai pemula kalau diperhatiin kelamaan guys, dia paling nonton 2 menit paling lama 2 menit setengah, bahkan sampai selesai yang nonton. Kita bikin durasi yang singkat mungkin. Istriku udah melihat masakanku, pengen udah. Kita matos orang wangi level, mau nggak ada sekarang asangnya sendiri motor. Ini loh, daun-daun pakai sambal juga. Nah, rujak bawang daun.